Góðan daginn öllsumul. Ég býð ykkur öll velkomin á þennan kynningafund. Við hjá Ferðamálastofu í samstarfi við KPMG ætlum hér að kynna skýrslu sem við höfum verið með í vinnslu undanfarnar vikur. Fjárhagsgreining ferðaþjónustunnar 2021 og 2022. Þessi skýrsla hún verður birt núna strax og eftir á vef Ferðamálastofu og einnig á vef KPMG. Upptaka af þessum fundi verður einnig aðgengileg á vef Ferðamálastofu og svo verður send fréttatilkynning einnig út núna eftir þar sem að þetta verður dregið saman í stuttu máli. Mig langar að koma og nota tækifæri og þakka öllum þeim sem komu að þessari vinnu, sem unnu og rýndu efni skýrslunar. Nú eins og við þekkjum þá var snemma árs 2022 öllum takmörkunum vegna faraldursins aflétt og farþegar tóku að stríma til landsins á ný. Og eftir 2 erfið ár ferðaþjónustunnar var loks kominn tími til að blása aftur til sóknar, en það ljóst að mikill uppsafnaður ferðavilji var til staðar á okkar helstu mörkuðum. Viðspyrna ferðaþjónustunnar hófst af fullum þunga á árinu 2022. Stuðningsaðgerðir stjórnvalda lögðu grunn að því að halda fyrirtækjum í rekstri, en ekki síður skiptir máli sú mikla aðlögunarhæfni, þrautseigja og kraftur sem einkennir íslenska ferðaþjónustu. Þessi skýrsla, hún sú 4. sem að Ferðamálastofa gerir með KPMG, þar sem að fjallað áhrif faraldursins á atvinnugreinina. Í þeim fyrri þá var fjallað sérstaklega rekstur, efnahag og rekstrarskilyrði fyrir og í heimsfaraldrinum. Og eitt af því sem að þessa skýrslu sýndu var að faraldurinn hafi þau áhrif að skuldir ferðaþjónustufyrirtækjanna jukust umtalsvert og þar af leiðandi var eitt helsta markmið þessara skýrslu núna að greina hvort að snjóhengja skulda lægi yfir greininni núna þegar að faraldrinum lokið. Þessi skýrsla hún byggir á ársreikningum tæplega 2200 ferðaþjónustufyrirtækja fyrir árið 2021 utan flugs og flugtengdra starfsemi. Í þessari skýrslu árið 2021 gert upp ansi ítarlega og einnig sett fram spá árið 2022 en ársreikningar þess árs hafa ekki enn verið birtir. Auk upplýsinga úr ársreikningunum þá í skýrslunni einnig stuðst við ýmis opinber gögn ásamt upplýsingum frá aðilum sem að starfa innan greinarinnar til að varpa ljósi á þessar svokölluðu drifkrafta ferðaþjónustunnar á þessu árabili sem við erum að skoða, 21 og 22. Nú ferðaþjónustan hún náði að mestu leyti vopnum sínum aftur á árinu 2022. Engu síður þá það ljóst að atvinnugreinin stendur frammi fyrir ýmsum áskorunum núna og á komandi árum. Efnahagsumhverfið sem blasir við rekstraraðilum á þessum tímapunkti krefjandi, verðbólga há, fjármagnskostnaður fer áfram hækkandi og eins og við þekkjum þá órói í heimspólitíkinni. Með öðrum orðum, það blikur á lofti. Ég ætla ekki að hafa þennan inngang öllu lengri, en núna ætlar hann Svanbjörn Thoroddsen að taka við og kynna skýrsluna. Við ætlum að hafa þetta þannig að það verður ekki opið fyrir spurningar og umræður eftir kynninguna, en ef þið hafið athugasemdir eða spurningar innihald skýrslunnar þá endilega hafið samband við okkur á Ferðamálastofu eða hjá KPMG. Gjörðu svo vel, Svanbjörn. Já, takk fyrir Arnar. Ég ætla bara að leyfa mér strax að varpa hér upp skýrslunni eða efninu sem að ég fer yfir. Það verður komið upp og ef ég byrja kannski aðeins á því að segja svona örlítið nánar frá því hvað við vorum að gera í þessari miklu greiningu. Kom fram hjá Arnar, þetta 4. skýrslan í röð sem við verið að vinna og í fyrri skýrslum okkar hefur mikið verið stuðst við niðurstöður þeirra svona til þess að reyna að meta hvaða aðgerða væri rétt að grípa til í erfiðleikum greinarinnar í gegnum faraldurinn og núna erum við að vinna þetta svona þegar honum nýlokið og við höfum rauntölur úr ársreikningum út árið 2021 og erum þar að greina í gagnagrunnunum okkar 2385 ársreikningar og þetta eru 2180 félög fyrir árið 2021. En svo erum við að áætla hver niðurstaðan var
líklega 2022 því að ársreikningar liggja ekki fyrir hjá öllum þessum fyrirtækjum og þar erum við auðvitað að reyna að tengja saman mjög mörg svona mikilvæg hnit til þess að gera áætlunina eins trúverðuga eins trausta og við mögulega getum og árið jú liðið og við höfum ýmsar rauntölur yfir árið drifkraftana, við höfum upplýsingar fjölda ferðamanna, fjölda gistinátta, við höfum upplýsingar úr vatnsskveltu niður á mismunandi og undirliggjandi greinar ferðaþjónustunnar og fleiri hagtölur og fjárhagstölur til þess að styðjast við kortaveltu til að mynda, þannig að þetta svona gerir það verkum að við teljum okkur vera með nokkuð góða sýn á hvað líklega gerist árið 2022 og það ekki síður mikilvægt vegna þess að það jú það ár sem er viðreisnin í ferðaþjónustunni svo má segja. Nú, við horfum allar þessar tölur en svo þetta ekki síður mikilvægt svona rýnin og innsæð sem að hópurinn sem mann þetta hafði og það var íbland ráðgjafar hjá KPMG og síðan fulltrúar ferðamálastofu sem að lágu yfir þessu rýndu og miðlaðu sínu innsæi og frá ferðamálastofu voru þetta Jakob Rolfsson og Jóhann Viðar Ívarsson og svo Óskar Jósefsson og fyrrum ferðamálastjóri Skarphéðinn Steinarsson sem unnið þetta þétt með okkur ráðgjöfum KPMG. En eins og framkom þá hefur á þessar greiningar í gegnum faraldurinn mikið gengið út og það reyna átt að sjá því líka hvað þarf að gera til að styðja greinina hvað þurfti að gera til að styðja greinina þegar tekjur hrundu nánast á einni nóttu. Og það voru vissulega mjög margar mótvægisaðgerðir sem að stjórnvöld gripu til og höfðu bein áhrif á ferðaþjónustuna og í þessari flóknu mynd sem þarna komin upp erum við svona að sýna þessar mótvægisaðgerðir. Hluti þeirra hafði bein áhrif á rekstrarreikninga ferðaþjónustu fyrirtækja, samtals 24,7 milljarðar sem að komu þá í gegnum rekstrarreikninga annarkvort sem lækkun á kostnaði eða sem viðbótar tekjur. Styrkirnir komu inn sem viðbótar tekjur en aðri þættir eins og launauppsagnarfresti til dæmis komu sem bein lækkun kostnaðar. Svo voru aðrir hlutir sem höfðu óbein áhrif en var stuðningur stjórnvalda, svo sem eins og hlutabætur sem að greidda voru beint til launþega, ráðningarstyrkir jafnframt og síðan hafði líka áhrif það að það var felldur niður gistináttaskattur sem var því hvorki innheimtur né greiddur en allt voru þetta svona óbeina stuðningsaðgerðir en endurspeglast ekki í tölum í ársreikningum. Samsett bein áhrif þarna á ársreikningana einhver 24,7 milljarðar. En engu síður þá var faraldurinn ferðaþjónustunni mjög erfiður og ef við horfum á þessi tvö erfið ár, 2020 og 2021, þá var tap ferðaþjónustunnar einhverju 27 milljarðar ef við tökum þessi 2 ár saman, þrátt fyrir þessar miklu mótvægisaðgerðir. En á þessum tíma þá var kannski eitthvað svona markverðasta að fyrirtækin héldu velli, bæði vegna þess að þarna voru mikilvægar stuðningsaðgerðir en svo sýnir þetta líka bara hvað mikil svona seigla og sveigjanleiki í greininni og hjá þessum fjölmörgu fyrirtækjum. Þannig að þegar upp var staðið í árslok 2021 þá voru starfandi 2180 ferðaþjónustufyrirtæki, nánast sami fjöldi var fyrir faraldurinn. Það voru einungis 40 fyrirtæki sem eru gjaldþrota á þessum 2 árum 2020 og 2021. En 136 ný fyrirtæki tóku til starfa í greininni á þessu sama tíma. Þannig að það alveg magnað að þarna hafi greinin haldið velli með þessum hætti og þessi fjölmörgu fyrirtæki höfðu þá seiglu og sveigjanleika að draga saman seglin verulega og vera síðan tilbúin til þess að auka afköst hratt þegar að ferðamenn koma aftur og það það sem gerist að þegar að ferðaþjónustan tekur aftur við sér og ferðamenn fóru að streyma til landsins 2022 þá var greinin með afkastagetu til þess að taka við
þessu mikla fjölda ferðamanna vegna þess að fyrirtæki voru til staðar og voru tilbúin og gátu hratt aukið afköstin. Þannig að þarna sjáum við að árið 2022 komu hingað til lands 1,7 milljón ferðamanna og það sem markvert líka að þeir ferðamenn sem komu 2022 þeir gistu að jafnaði lengur heldur en fyrir faraldur. Þannig að fjöldi gistinátta erlendra gesta var meiri, þeir gistu að jafnaði 4,1 nótt árinu 2022, þar að segja þeir dvöldu lengur. Og þetta skiptir ekki síður máli heldur en fjöldi ferðamanna til þess að meta umfangið, að átta sig á hversu lengi það dvelja hér lengi og það best mælt í gegnum gistinætur og það mælir kannski best umfangið. Þannig að breytingin í gistináttafjölda minni heldur en breytingin í ferðamannafjölda. Og ef við horfum á gistinætur í heild sinni, þar sem við tökum ekki bara gistinætur erlendra ferðamanna heldur líka þar sem mælir sem gistinætur Íslendinga, þá sjáum við á þessari mynd að heildarfjöldi seldra gistinátta voru 8,8 milljónir á árinu 2022 sem fleiri gistinætur seldar heldur en fyrir faraldur. Þarna sjáum við þó líka á þessari mynd að Íslendingar vega talsvert þungt. Gistinætur seldar Íslendingum samkvæmt mælingum Hagstofu voru 1,1 milljón á árinu 2019. Það jókst í gegnum faraldurinn, urðu 1,9 milljónir 2021 og sú tala virðist hafa haldið á árinu 2022, þrátt fyrir að það ár hafi jafnframt verið met í ferðum Íslendinga til Tene sem dæmi. Þannig að vissulega höfum við efasemdir svona eitthvað af þeim tölum, eitthvað af þeim mælingum. Okkur sýnist til dæmis fjöldi gistinátta Íslendinga yfir vetrarmánuðina vera ótrúlega hár, en engu að síður ef við horfum á breytinguna á milli áranna 2019 og 2022 sem ríflega 70% vöxtur, þá nú aðra tölur sem að styðja við að heilt yfir hafi vöxturinn verið þetta mikill í neyslu Íslendinga á gistinóttum. Til að mynda ef við berum þetta bara saman við kortaveltu í gistikostnaði Íslendinga, þá hann að aukast þetta 65% á milli. Þannig að það styður við þetta. Þarna hafi Íslendingar orðið veigameiri þáttur í neyslu og ferðaþjónustu. Og þetta þekkjum við bara með dæmum að Íslendingar lærðu að njóta innviða ferðaþjónustuna miklu betur á faraldursárunum og það virðist hafa haldið líka árinu 2022 sem ánægjulegt. Á myndinni hægra megin þá sjáum við hver samsetning erlendu ferðamannanna var og þar var talsverð breyting, til dæmis á milli 2019 og 2022. Ekki síst mikilvægt að svona okkar stærsti einstaki hópur ferðamanna sem eru Bandaríkjamenn, það sá hluti jókst 4% stig, en á sama tíma þá minnkaði fjöldi Kínverja 4% stig líka. Ef við hins vegar tækjum svona þessa samsetningu ferðamanna og berum það saman við fjölda gistinátta ferðamanna, þessar 7 milljónir gistinátta sem þeir keyptu, og við tökum hlutfall Bandaríkjamanna af þeim fjölda, 27%, þá erum við álíka háa tölu í gistináttafjölda og það sem mælist selt til Íslendinga. Þannig að Íslendingar eru vissulega orðin mjög veigamikill og mikilvægur hluti líka af ferðaþjónustunni hér á landi. Og þetta heildarumfang sem við erum þarna að horfa á, að umfangið í mælti gistinóttum hafa verið meira á árinu 2022 heldur en 2019, þó að ferðamannafjöldinn hafi ekki verið meiri. Það auðvitað kannski einn helsti svona drifkraftur og mælikvarði á tekjurnar. Og í tekjunum erum við að áætla að á þessu viðreisnar ári 2022, þegar að ferðamenn koma aftur og afkastagetan var fyrir hendi til að taka á móti þeim, þá hafi tekjurnar verið 409 milljarðar fyrir greinina í heild sinni, samanborið við 350 milljarða á árinu 2019. Þannig að
Þarna aukning í tekjum verulega 17%. Og eins og fram kom áðan að þá voru ferðamenn að dvelja lengur og fjöldi gistinátta þegar allt tekið saman var meiri. En það ekki nóg með það að það hafi verið fleiri gistinætur seldar árinu 2022, heldur var heildar neysla mælt í gistinóttum meiri, þannig að tekjur á heildarfjölda gistinætta var meiri 2022, 46.000 krónur að jafnaði á móti 42.000 2019. Það að segja að heildartekjur greinarinnar brjótu það niður á heildarfjölda gistinátta. Þannig að þessi tekjuaukning er veruleg og það má spyrja sig, er þetta raunhæft? Jú, við getum stutt þessar tölum í mjög mörgum mismunandi þáttum. Eitt af því til dæmis sem er gagnlegt að horfa á og er raunveruleg mæling er virðisaukaskattsvelta í greininni í heild sinni. Og aukningin á henni var jafnvel meiri en við erum að þarna áætla í heildar tekjuaukningu. Þannig að okkur líður ágætlega með þessa áætlun 409 milljarða króna veltu greinarinnar árið 2022. Þannig að alveg augljóst þarna veruleg viðreisn yfir í ár sem skila enn meiri tekjum en fyrir faraldur. Við auðvitað horfum ekki bara á greinin í heild, heldur byggir þetta módel sem við vinnum með á því að horfa á í grunninn ársreikninga mikils fjölda fyrirtækja, en jafnframt horfum við á undirliggjandi greinar ferðaþjónustunnar og vissulega var tekjuvöxturinn mismunandi eftir undirliggjandi greinum og við sjáum það hérna á næstu mynd sem komin upp að ég ætla nú ekki að fara í mjög mikil smáatriði í þessari mynd, en í grunninn þá var tekjuvöxturinn mismunandi eftir greinum og við sjáum til dæmis við horfum bara á þann dag sem lengst til hægri að við erum að áætla 33% aukningu í tekjum afþreyingar árið 2022 samanborið við 2019, 55% aukningu í bílaleigunum, þar var verulegur tekjuvöxtur. Minni ferðaskrifstofan gististaðir hafa verið með 16% meiri tekjur en árinu 2019 og veitingastaðir 20%. Það reyndar samdráttur í tilfelli hópferða fyrirtækja. Það líka fer alveg saman við breytta samsetningu ferðamanna. Það meira ferðast, eins og ég nefndi áðan, hlutfall Bandaríkjamanna aukist mest, þeir ferðast í auknum mæli með bílaleigubílum, í minnum mæli með hópferðum, samanskapi samdráttur í fjölda Kínverja sem mest ferðast kannski með hópferðum. Þannig þetta aðeins mismunandi niður á greinarnar og vildi svona sýna að við höfum í grunntölunum verið með sýn á allar undirliggjandi greinarnar. Tekjuaukningin þarna er vissulega bæði fólgin í auknum fjölda og fjölda gistinátta en jafnframt í góðum verðum, ekki síst í bílaleigunum og einhverju marki í hótelunum. Við líka fórum ofan í rekstrarkostnaðinn ítarlega og það auðvitað aðeins núnara að reyna að áætla hvernig var rekstrarkostnaður þessara fyrirtækja á árinu 2022 og það þarf þá að horfa það líka niður á undirliggjandi rekstrarliði og við svona áætlum það fyrir hverja grein fyrir sig. Tekjur, launakostnaðurinn vegur auðvitað hæst sem hlutfall af tekjum fyrir svona greinin í heild og nánast í öllum undirliggjandi greinum og við áætlum mismunandi atriði í þessu, þannig að við sjáum til dæmis í þessu að þá framleiðin að aukast víðast hvar. Það helst að í veitingarekstri hafi hlutfallslegur kostnaður hækkað, þar að segja að þar hafi ekki tekist að kannski koma út í verðlagið öllum kostnaðarbreytingum í launum sem vega þar þungt og öðrum kostnaði, annars þar hafi það gengið betur. Og í grunninum erum við að horfa á þetta alveg niður á undirliggjandi greinar. Eins og ég nefndi þá vegur auðvitað launakostnaðurinn þyngst og við sjáum í þessum tölum þarna sem bara fjöldi starfandi í einkennandi greinum ferðaþjónustunnar. Ef við rýnum aðeins myndina sem þarna vinstra megin og horfum til dæmis á
þriðja og fjórða ársfjórðung 2019 og svo aftur þriðja og fjórða ársfjórðung 2022, þá þetta sambærilega tölur. Það að segja, það er sambærilegur fjöldi sem starfandi í ferðaþjónustunni á árinu, þegar líða tók árið 2022 og var starfandi árinu 2019. Við horfum þá líka á hefur sko launakostnaðurinn verið, hvernig hefur launakostnaðurinn verið að breytast í undirliggjandi greinum og erum við að gera ráð fyrir því að framleiðinni hafi samt sem áður aukist. Myndin sem hægra megin þarna reynir að svona ná aðeins utan um þetta. Þarna eru heildarlaunagreiðslur deilt niður á gistinótt og á föstu verðlagi 2022. Og þar sjáum við til dæmis í ljósbláa hlutanum sem efst í afþrengingunni að þar hafi hlutfallslegur launakostnaður lækkað og þar sé að afþrengingar hlutin þá að ná að framleiða aukningu, að ná að auka afköst með aðeins minni kostnaði. Það er jafnframt þannig í gististöðunum sem dökkbláa súlan neðst að þar hlutfallslegur launakostnaður lægri en hann var áður en hins vegar hann örlítið meiri í veitingarekstri. Þannig að það fer svona svolítið saman við það sem við erum að segja, við gerum ráð fyrir því að framleiða hafi batnað hlutfallslega bæði í afþrengingu og í gistingu en það hefur verið minni bati í veitingarekstri sem er að glíma við kostnaðarhækkanir. Út úr þessu öllu saman samt, við horfum á greinina í heild þá erum við að gera ráð fyrir því að kostnaðar hlutfallið sem að var 88% af tekjum árið 2019 hafi lækkað lítillega fyrir grein í heild og hafi verið 85% á árinu 2022 og út úr þessu öllu saman eru þá að geta mælt afkomuna og ef við horfum á greinin í heild að þá var raunverulega mjög góð afkoma á árinu 2022. Við erum áætlun að vera tæpir 19 milljarðar eftir veruleg tap 2020, lítið bata 21 og svo hafi verið þetta góða afkoma á árinu 2022 og ef rétt þá er þetta besta afkoman í greininni yfir þau ár sem við erum þarna að horfa á. Þannig að þetta er svona metafkoma á þessu ári. Næst horfum við aðeins á hvað er líklegt að hafa verið að gerast í efnahagsreikningunum, eignum og skuldum ferðaþjónustufyrirtækjanna. Fyrst að horfa á eigninnar og fjárfestingar að á þessum erfiðu árum 2020 og 2021 þá héldu fjárfestingar áfram. Þrátt fyrir þetta mikla mótlæti þá var heilmikil fjárfesting í greininni. Það er aðeins niðurbrot þarna á árinu 2021 á hægri myndinni, þetta þá byggir á rauntölum úr ársreikningum. Það var veruleg fjárfesting í bílaleigunum, þeir fóru árinu 2021 að byggja aftur upp flotann. Eftirspurnin fór eitthvað aðeins að koma tilbaka þá og enn meira árinu 2022. Og það var helst kannski bílaflotinn sem að dróst saman á milli 19 og 20 skýrir það að fastafjármunir lækkuðu milli þeirra ára en byrja að hækka aftur og svo að veruleg fjárfesting líka í hótelrekstrinu, til að mynda kemur nýtt hótelinn Reykjavík Edition, 28 milljarðar þar, eitt hótel dettur út sem Hótel Saga, 4,4 milljarðar en heilt yfir heilmiklar fjárfestingar þrátt fyrir ástandið á árinu 2021. Og við gerum ráð fyrir það að við haldið áfram einna þyngst vega áframhaldandi uppbygging á bílaleiguflota árinu 2022. Arnar vék að því í sínum inngangi að eitt af því sem að allir hafðu svona einna mestar áhyggjur af að væri hvort að það væri snjóhengja skulda sem að lægi yfir ferðaþjónustunni eftir þessi erfiðu ár 2020 og 2021. Í faraldrinum
hafi skuldir haldið áfram að aukast og erfitt væri að þjónusta þær í framhaldinu. En við spyrjum þarna í þessari fyrirsögn, þarna snjóhengi eða var bara asahláka þannig að staðan kemist í viðunandi horf, og miðað við þessar tölur sem við erum þarna að sýna á vinstri myndinni sjáum við bara heildarfjárhæð vaxtabyrjandi skulda í greininni og svo skuldamarkveldi, það er að segja það er EBIT markveldi skulda. Og vegna þeirrar góðu afkomu sem var á árinu 2022 þá sýnist okkur að skuldamarkveldið hafi lækkað verulega, þannig að þarna séum við komin í markveldi stöð fyrir greininni í heild upp á 5,5 sinnum EBIT og þá aftur komið í nokkuð viðunandi stöðu. Haldi þessi afkoma áfram þá staðan viðunandi aftur fyrir greininni í heild, en hún var ekki viðunandi og ekki sjálfbær með markvaldarna sem var á árunum 2020 og 2021. Þannig að vegna þessar bættu afkomu og þrátt fyrir skuldaaukninguna þá sé staðan viðunandi og ekki eins stórt áhyggjuefni og það horfði í að vera þegar við stóðum í miðjum faraldrinum. Hins vegar þetta sama skapi ljóst að fjármagnskostnaðurinn að hækka verulega og kannski ekki farin að bíta fullum þunga ennþá. Þarna á myndinni hægra megin sjáum við þróun fjármagnskostnaðar og við erum áætla að hann hafi tvöfaldast á árinu 2022 í samræmi við verulegar vaxtahækkanir og kannski það ekki farið að bíta fullum þunga alls staðar, en þetta verulega áhyggjuefni að vaxtakostnaður sé að hækka svona mikið í greininni, en heilt yfir hlutfallið engu síður ef að horfum á afkomuna komið á betri stað og ekki eins stórt áhyggjuefni og áður. Við horfum síðan á eiginfjárþróunina, að þarna sjáum við að efri hluti súlunnar samanlagt eigið fé þeirra sem eru með jákvætt eigið fé og svo samanlagt eigið fé þeirra sem eru með neikvætt eigið fé fyrir neðan, en heilt yfir þá hefur þeirra þjónustan endurheimt og sótt með nýju fé það eigið fé og gott betur sem að tapaðist í faraldrinum. Þannig að svona horfandi á efnahagsreikningana þá staðan aftur fyrir greininni í heild nokkuð góð. En þá spyrjum við auðvitað, þýðir það að það þá komin tími til að bara slaka á að halla sér aftur og greinin sé alveg komið fyrir vind. Stóra spurningin í því auðvitað, þessi góða afkoma sem var á árinu 2022, hún komin til að vera? Hægt að gera ráð fyrir því að hægt sé að viðhalda þetta góðri afkomu til framtíðar? Og það auðvitað ekki svo. Það þarf allavega að benda á ýmsar blikur á lofti. Og við erum að horfa á eins og komað á miklar vaxtahækkanir, verðlagsþróun líka í þessari miklu verðbólgu erfið og launahækkanir miklar, þannig að það vissulega margt á kostnaðarhliðinni sem kannski ekki ennþá farið að bíta fullum þunga. Það líka einhver dæmi það að til dæmis að leiga hafi verið frestað einhver tíma alveg inn á árið 2022 og núna farin að bíta meira á þessu ári og næstu árum og fleiri þeim dúr, þannig að vissulega getur ýmislegt á kostnaðarhliðinni verið svona aukið áhyggjuefni inn í framtíðina. Við vorum líka að horfa á svona tiltölulega veika krónu á árinu 2022 í svona sögulegu samhengi og við sjáum hana vera að styrkjast núna. Styrking krónunnar getur dregið úr samkeppnishæfninni og verðlagningu, þannig að það getur vissulega haft líka einhver áhrif á afkomuna. Og svo erum við með náttúrulega bara þennan óróleika í heimspólitíkinu og heimsmálum, stríð í Evrópu og við erum að sjá mikinn óróa mjög víða sem getur haft áhrif á eftirspurnina og þróunina á þessari grein.
Og síðan auðvitað eru svona ýmsar áskoranir í uppbyggingu innviða á Íslandi til að mæta þeim áformum og þeim áætlunum sem eru uppi, til dæmis í Ferðamálastofu að spá verulegri aukningu ferðamanna á þessu ári og næstu árum. Og þar auðvitað þessi stóra áskorun að innviðinni geti mætt þessu og við séum að byggja upp sjálfbæra ferðamennsku, þannig að við séum að tryggja það að við vinnum innan þolmarka greinarinnar og samfélagsins í þeirri uppbyggingu sem framundan er. Þannig að allt auðvitað svona atriði til að benda á og segja að kannski ekki alveg komið tími til að halla sig aftur og segja bara við erum fyrir vind og allt gott inn í framtíðina. Það ýmsar áskoranir þó að vissulega sé staðan mun bjartari en hún horfði við þegar við vorum að fara í gegnum faraldurinn og gríðarlega ánægjulegt að sjá hvað viðreisnin gat verið hröð og góð vegna þess að fyrirtækin voru til staðar. Þannig að svona í lokin bara ætla ég að taka þá örstutt saman svona helstu atriðin. Það var gríðarleg viðspyrna á árinu 2022 og ég ákvað það vegna þess að fjöldi fyrirtæki í ferðaþjónustu var fyrir hendi og hann nokkurn veginn svo sami og fyrir faraldur. Greinin tapaði verulegum fjármunum í gegnum faraldurinn þrátt fyrir mótvægisaðgerðir en góð afkoma á árinu 2022 þýðir að það með minna áhyggjuefni en áður var talið. Spurningin hvort að þessi góða afkoma geti haldið áfram og þá skipta máli þessar svona blikur á lofti. Þannig að þetta svona hröð yfirferð yfir efni og niðurstöður skýrslunar sem ég hef þá lokið núna og vonandi hafið þið ánægju af því að fara yfir skýrsluna í framhaldinu sem verður eins og fram kom birt á vefsíðu Ferðamálastofu og líka hjá KPMG en ég sendi þá orðið aftur yfir til þín, Arnar Már. Já, takk kærlega fyrir þessa mjög svo fróðlegu yfirferð, Sveinbjörn. En núna liggur þessi skýrsla fyrir og mig langar að segja bara eins og við áttum okkur öll á og í ljósi þeirra áskorana sem eru framundan þá er mjög mikilvægt að við snúum öll bökum saman. Nú reynir áfram á, þurfum að móta skýra framtíðarsýn og undirbúa vel þær aðgerðir sem núna eru í vinnslu og tryggja þannig farsæla og sjálfbæra framtíð ferðaþjónustu, landi og þjóð til hagsbóta. Og við lítum svo á að þessi skýrsla og hinar þrjár sem hafa áður verið birtar sé mikilvægt framlag í þá vinnu. Ég minni aftur á að þessi skýrsla, hún verður birt núna strax og eftir klukkan 12 á vef Ferðamálastofu og á vef KPMG. Við ætlum þá ekki að hafa þetta lengra og ég vil ítreka þakkir til þeirra sem komu að vinnslu þessarar skýrslu og einnig vil ég þakka ykkur fyrir áheyrnina og slít þar með þessum fundi. Verið sæl.